PNTL sei hatún membru 500 hodi garante seguransa iha semitériu sira durante selebrasaun loron finadu iha Dili. Iha loron 1 to'o loron 2 fulan Novembru, sarani katólika sira selebra loron finadu hodi tau ai-funan iha rate sira. Tanba ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa hateten, iha Munisípiu Dili sei koloka membru PNTL 500, kompostu husi tránzitu no forsa rezerva, no hetan apoiu husi eskuadra sira, hodi bele garante seguransa ba komunidade. Komandante ne'e mós husu ba komunidade atu labele hemu tua iha semitériu sira. Kursu hamutuk 500 halo servisu Komandu Munisípiu Dili, para atu nune'e hodi garante seguransa no estabilidade iha Munisípiu Dili. Relasiona ho komemorasaun dia 1 de Novembru, loron matebian ninian, Komandu Munisípiu Dili hetan ona diretiva operasionál husi Komandu Jerál i Komandu Munisípiu rasik, ita prepara ita-nia planu operasaun para atu nune'e asegura ba iha semitériu sira, asegura ba iha igreja, para atu nune'e iha dia 1 ne'e, wainhira remata misa, ita-nian komunidade sira lori ai-funan ba rate ne'e, bele la'o normál i bele seguru. I ita husu para atu nune'e la presiza atu lori fila fali tua ba iha rate, kuandu lori tua ba rate, ba hemu iha ne'ebá, provoka malu, bele kria problema. Iha loron 20 fulan ne'e, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Faustino da Costa husu ba komunidade ne'ebé mak partisipa iha misa durante selebrasaun loron finadu atu kumpre nafatin regra protokolu saúde, hanesan uza máskara no mantein distánsia sosiál, hodi bele hala'o prevensaun ba surtu COVID-19. Napoleão Xavier, Justiniano Nano, GMN. Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, se iha krítika no sujestaun ruma. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami.